Hello, ami ke hodai morom kuri thaka ami laga family members khan. Aji rati bi apuni khan logote aro log kuribole ahina ase de. Ami khan sob bi bhal pra Isor morom pra bhal din di kena, bhal jivan di kena ama khan sob ke morning pra loi kena etia rati 7 baji adha hoi jai ase. Enika time tak bi eku bimar simar nohoi kena, eku dukh sukh log nokori kena, morning pra loi kena ki ki kam korile bi sob success kori kena aha laga naam pra moi aro etia bi notun video te, notun vlog te apuni khan logote log kuribo pari ase de. Aro moi etia ama ekta ase, moi hodai kuri apuni ke koi thake, ami ki ki hoile bi kam kuri na jabole ase. Aji rati toh 10, 9 baji enika tak toh eni ghumabole koshish kuribo. Fatafat kam kuri rakhi na na. Etu hoa pra apuni khan logote log kuribole ahina ase de, koina apuni khan ke janai di ase. Aro etia ki ki kuri na jabole ase, eki logote kuri na jabo de, ahibi, moikhan sob bi. Sabi, etia bacha toh chutu wala toh inke ghumai jaise woi. Aro etu second wala, tai chutu hoile inka. Aro etia koa nishina, aya, baris bishi giri ase woi. Hei sabi woi. Iman bia pra baris giri ase. Ami pani bi thapai na ase. Motor la pani thakile bi na. Nai, pani iman bhal woi. Bishi gorom time te, summer time te enika girile bhal na. Hoile bi etia toh thanda din shuru hoi jaise. Hei sabi. Toh, motor laga pani thakile bi, ghor te pani kafi thakile bi, ami toh baris laga pani bishi bhal pai, etu karne bishi khushi pai, etu karne moi baris ketia ahibo, moi pani thapai. Eneka ase, etu karne eni baris aha la, baris ahi ase koina khushi pra, khushi hoa pra apuni khan ke dikhai dia ase etu. Etia toh bucket khan bi bhorta hobole ase, hoise woi. Bhorta hobole hoise. Ya, chutu wala laga juta bi dholai na rakhi dibole ase he. Aro sabi de, aji rati toh kapra toh nadholabo. Aro aji rati toh kapra nadholabo. Ekta, eni duita tinta hi olai na ase. Etu karne kapra nadholabo. Kali morning swali khan toh etu church te jabole ase na. Etu Purana Bazar te Sema church te na. Etu takhan fiesta kurina program ekta ase yate. Kali din bhor bohibole ase. Etu morning pra 7 baje adha pra ghor pra olai jabo. Etu Bible bi etu loi jabo koina enka rakhi na ase woi. Aro 7 baji enika te olai jabo. Aro takhan kiman time te chuti hobo, etu time te ahibo. Enika laga ase na, etu karne enika arrange kuri rakhi na ase. Aro chutu wala, second wala bi, second wala pra bi kapra loi na arrange kuri na rakhibole laga jaga ase. Hoile bi tai toh olop nin lagi thakise. Toh hobo, eku nohoi, mami pra sai dibo, enika koa pra tai ghumai jaise. Enika, aro sabi, etu khan liptabo, etu khan liptabole ase. Etu thanda din lagabole laga kapra. Etu toh aji kali chola laga kapra ase. Aro etu khan olop thik thak kurina rakhi dibo. Bacha khan ase study kura laga kapra, saman khan enika. Ketiaba takhan study kuri kena enika rakhi na thake, rakhi na pai. Etu toh hoile moi ama ase, ama pra hi, ami pra hi kuribo. Etu khan sob moi hi thik thak kurina rakhi dibole ase. Sabi. Aya, etu toh bisna te naloi na ghumaise toh, bacha toh, chutu wala toh. Acha. Etu khan toh moi sai dibo, ni thik thak kurina rakhibo. Rati te uthi kena bisaribole ase, etu karne bisna te rakhi dibo lage tai ke na. Chutu wala lo de. Aya, hi hawa pra enika kuri ase woi. Rati te uthi kena, rati te uthi na bisaribole ase. Oh, rabbit toh ase. Rabbit toh loise tai. Rapido loishe. Dikhi ase na? Rapido tai osor te. Khoi. Moi apuni khan ke dikhai dibo. Rabbit toh yate ase. Etu rabbit, etu doll enka rakhi na ghumai tai. Iman morom bi lagi sabi, oi, enia ghumaise, oi. Din te toh badmash kuri kena khali bi khai thaki na. Rati hoile toh, Shamba, Shishan, matha bhal para rakhibi, oi. Kola iman dera para rakhi na, oi. Khasi kuribo, jor para khasi kuri jai na. Kola kiba hoise koile. Enika rati te nin lagise koile, etu ami etu urubo. Nohole patla etu toh olo. Aru baby laga blanket etu tate ase na. Etu tai para urubo. Tai nimite ase etu. Aru etu moi nimite. Ena rakhe. Aru ini Aya, moi laga chuha. Sabi na he, bacha khan logote. Aji etu khan sob thik thak kuribole ase sabi koi. Bacha khan pra, etu chutu wala khili thakise, tai laga bag bi enka rakhise koi. Yate rik te hi juta la rik te rakhise sabi. Eneka koi. Etu khan, etu toh baris giri ase, bacha khan eni pa room khan te jabole mon hoise koile toh loi jabo nimite enka rakhi ase. Aro etu toh dustbin. Aro moi laga chuha toh kinika ase? Dana toh ase. Bhat ase na? Etu khabo pare. Ai, jharu maran bi etu sob letera jharu maribole ase. Moi la etu tai jon laga latrine kiribo nimite. Etia jharu mari na rakhibole ase, etu karne enka rakhibo. Tai jon ke na. Ena kurina jharu mari kena khotom hua piche yate gusabo aro. Bacha khan pra din bhor moi laga heel juta khan bi lagai kena khili boibo, khomabo, eni misa misi enika rakhi dia toh khomabole time te sob thik thak kurina khomai de moi. Sabi. Aya, pani toh bhorta hoi jai ase toh. Ayo, etu khan toh hoise bhorta. Chuka khan te bi pani pura aji morning motor laga dana pani ase. Chuka te bi etu karne kote nahali kena ase. Baris pani morom lagi ho, moi toh bishi morom kuri toh. Sabi we. Oi zo, pani iman enika gira toh we. Dikhi ase na apuni khan bi, guys? Doormat khan toh olop side kurina rakhibo. Baris kiman bi giri ase sabi. Pani nathaka manu khan nimite bishi bhal. Pani nathaka manu khan toh ekdum mon di kena bhurai na rakhibo lage. Ami toh motor laga etu boring pani khan, motor etu mati bitor pra ola la pani pra toh ami toh etu enika baris laga pani bishi bhal pai de. Poila moikhan toh ami khan nijor la jaga te toh enika baris laga pani jama kuri na stock kuri kena sal bhor jolai thaka laga manu ase na. Etu karne moi baris pani bishi morom lage. Sabi na, iman pani phelai ase woi, nala nishina jai ase sabi woi. Dikhi ase na apuni khan bi? Oho. Iman pani te bi scooty khan te enika bera toh. Aya ha. Etia toh bacha khan la kapra sapra olop sop saphai kurina rakhi dibo. Apuni khan skip nukuri na, moi la viewers khan pra, moi la family members, Hodai moi ke morom kura khan pra sai thakibi de, koina apni khan ke request kuri ase de. Etia toh rati hoise, etu khan bi tanibo lagi ase na. Rati hoi jaise. Bacha khan laga room te andhera. Bacha khan la room te, aya, din te takhan ghumai thakishe le. Kapra bi naliptai na rakhi na ase. Aya, bacha khan laga kapra khan toh. Etu khan bi thik thak kuri rakhi dibo lagibo. Hoile bi suwali dangor wala pra kuri hoile aji toh ki hoise? Tai pra enika nasai kena enika rakhi na ase sabi weh. Etu toh tai la kam ase, tai hi kuri thake na. Suwali dangor wala pra. Oh, juta bi olop mushi dibole asile. Juta khan. Bible. Takhan jun jaga te jaile bi Bible toh rakhi thaki de, moi la suwali khan pra na. Etu takhan laga kam etu moi bishi bhal pai. Etu la adot na. School te jaile bi teacher khan pra toh check kuri hoile bi Bible toh loina jabole mon ase, enika koi thake. Bacha khan la kapra toh. Eni etu toh rough khan na, rough kapra khan ase. Etu suwali dangor wala pra liptabo etu. Tai etu khan ki ki khan saman khan thik thak kurina rakha time te. Aya. Family members khan, moi etu khan liptabo. Alchi nohoi kena sai thakibi de. Etu khan toh chutu khan la, chutu wala laga kapra khan na. Etu toh kali takhan pra etu kiba te church te ja time te ki ki Bible khan halina loi jabo koi thakishe. Aro etu bi ase. Duita bacha ase na. Duita bacha pra bi ekta ekta nijor laga bag loi jabo lagibo. Etu wala, etu didi laga ase. Etu didi laga. Etu tu chutu wala pra tu etu loi jabo la New Testament na. Takhan etu church, takhan la church te ja time te pai thake na. I don't know. Etu khan toh alag, moi laga. Etu bacha duita laga toh. Ena rakhibo, etu toh lipta laga nohoi, alna te halibole la ase. Etu toh uniform, house bainan, Wednesday laga uniform. Etu khan toh alna te halibole ase na, alna te rakhibole laga. Etu khan te bi time enika waste kuribole olai toh sabi na. Etu toh alna te rakhibo, hanger te. Chutu wala laga. Chutu wala laga kapra khan toh alag, tai laga toh briefcase te halibo. Etu toh alna laga hala, alna laga hala. Etia niptai kena toh mora te rakhibo. Mora te enika rakhibo aro jumbo box te gusai dibo etu. Jua kali kina khan na. Eman bhal bhal paise de. Kismat bhal. Etu second hand bilkul ase, sab para paise toh, jaise toh. Log kurise toh, sabi oi. Maiki bacha nimita ase hoile bi, Puma original eneka paise, second hand hoile bi na. Puma la paise toh. Etu karne moi maiki bacha hoile bi, etu khan eni lagabole dibo koina. Etu aro olop kapra sapra phali, olop mota type ase na, etu karne. Eneka la nishina he. Eman bhal sabi de. He. Eman bhal. Aro bishi gorom time te bi lagabo paribo. Olop thanda, olop gorom, olop thanda eneka time te bi lagabo paribo eneka na. Eneka ase. Eman bhal. Aro etu toh sweat shirt ase. Eman bhal etu bi. Etia he notun khuli ase koina thakise toh. Thik notun khuli na eneka sat sat para jai kena select kuribo parise. Bishi bhal. Kismat bhal. Ajikali gorom shuru hoi, thanda shuru hoi ase, etu karne khuli ase de koina thakise. Etu suwali laga dangor wala laga long pant. Etu suwali dangor wala laga, etu khan ni dangor dangor khan toh enika khan toh. Aro dusra long pant khan toh, dusra chutu khan toh buini laga, taijon laga. Etu khan toh purana khan ase. Takhan laga alna te lagai dibo etu khan toh na. Etu khan toh purana khan ase. Aro sabi na, eman bhal. Eman bhal. Eman kismat bhal. Sabi de. Etu long pant ase na. Rabbit bi enka ase. Moi la bacha ini bi rabbit ke bishi bhal pai na. Etu dikhi na tai aro bi khushi paise he sabi we. Etu ase. Etu suit ase de. Etu suit ase. Kismat bhal, etu suit paise. Notun notun paise, enika laga bi we. Etu border bi eman tight te ase, thik ase we. Eman bhal. Ami etu ke bishi khushi paise. Ini bi aro tai laga morom, tai morom laga kiba color, pink color. Aro jean khan bi eman sundor sundor paise. Oh. Sabi, viewers khan, etu family members khan sabi we. Etu khan na he, eman bhal fair kuribo pare na first pick laga hua para na. Eman bhal bhal we, track pant bi eman bhal. Ekdam notun notun naya naya hi paise de. Hello guys. Aro we, etu we, jean pant bi eman bhal eh. Apuni laga tu yate ase. Apuni laga tu yate ase. Etu pant, etu we, etu long pant ase. Etu laga tu. Aro etu ase. Etu ase. Etu koa, etu koa, apuni. Wow, it's my favorite. Etu koa. Apuni nimite etu kinise. Etu boma ase, etu tu na. Bishi bhal, etu tu emotion laga ase. Apuni laga etu na. Etu? Ha? Etu baby laga. Apuni laga tu duita long pant, sweatshirt, etu dress suit, dress jacket, dress shirt ekta. Aro long pant dui, apuni laga tu long pant duita, aro sweatshirt ekta, aro dress shirt, dress jacket, dress ekta, shirt ekta enika paise apuni laga tu. Etu tu, how? Tai ahibo? Hoi, ahibo tai etia. Ahibo koile ahibo dibi na. To anda? Ahi kena ki logot khabo? Ekta anda to, ekta etu. Oh, fry kuro de. Fry kuro. Duita fry kuro. Duita, etu sabi. Oh, iman bhal, oh, etu to formal bi kuribo paribo. Iman bhal. Etu khan enika liptai kena rakhibole ase. Aro etu bi, ami ke toh suwali time te jean pant, cargo pant, dress pant enika he lagai thaka manu ase na. Ami bi, ami toh etia enika ama ama hoi jaile bi, poila toh olop tomboy type thakishe na suwali time te toh. Etu karne enika nishina he bhal pai toh moi toh. Enika nishina olop dress pant nishina, dress shirt khan nishina na. Etu toh mota laga ase, hoile bi ajikali mota maiki ki alak. Eni lagai dibo. Second wala suwali nimite ase etu toh. Thik bhal, thik khuli, etiai khulishe koina, thik lock kurishe, etu karne he bhal bhal kapra pick kuribo parishe, lobo parishe. Etia toh hoile eni suwali laga, chutu wala laga long pant etu we, rough, rough kuribole ase etu toh hoile. Eni enka we. Rough kuri dibole ase tai ke, etu toh hoile. Etia toh sabi de, etu bi suwali chutu wala laga ase, chutu wala nimite ase. Ama khan eni bi, ami khan eni bi tate ami khan la jaga te jabole ase, thanda jaga te. Etu Christmas toh tate jabole ase, etu karne. Sabi we, enika mustu na. Etu toh enika mustu, aro etu toh jean. Etu both side ase na, both ni enika ase. Etu toh suwali chutu laga ase. Etia aro etu toh solid. Sob bhal he paise oh, ekta bi kiba kuribole thaka nai. Etu toh aro hoishe, iman bhal. Etu toh enika bhal he. Hey. Second wala chukri nimite ase de. Tai la khao chutu hisab pra toh olop dangor hobo de, hoile bi na. Moi eni aha sal bi lagabo bole dibo koina na. Ana aha sal bi lagabo, etu sal bi eni lagabo dibo koina na. Oi, enika kinishe. Iman bhal. Etu kapra bhal bhal paishe. Isor morom pra. Iman din bhabna kuri thaka laga. Aro ekta ase. Etu suwali second wala pra lagabo etu. Etu suwali second wala nimite. Etu suwali second wala nimite ase. Aro etu bi suwali second nimite ase. Etu toh aro enika mitha. Iman bhal. Eni ami khushi pa pra he. Ami ekla khushi pa nohoi kena kapra bhal bhal paishe koina ami ekla khushi pa nohoi kena ami laga family members khan logote bi dikhabole mon hoa pra he unboxing type kurina dikhai ase de. Sabi etu toh aro iman bhal we. Etu we ena print bi iman bhal aro etu bi iman soft aro bi etu bi patla ase na he. Aro we hat laga style bi we eneka kuchi kuchi thakina na iman bhal he. Eneka paishe de. Etu ase. Iman kapra hoile bi, kapra eman bishi loile bi jana jani laga hodai loa laga dukan te ase etu karne kapra bi poisa bi eman bishi ja nai. Aro sabi, moi la family members khan sabi, kapra eman ase we. Eman ase hoile bi na, poisa bi eman ja nai de. Ami apuni khan logote goile toh, ami khan market te jaile bi enika napai na kobo pare de. Hoile bi ekdam first big wala ase. Aro first etu kismat bhal hoi kena moi koa nishina bell first khuli na paise. Ni, kiba ase koise. Takhan ekdam bhal wala khan ke toh 200 kuri dibi. Aro enika ke toh 150 kuri dibi na koise. Hoile bi etu khan te 100, etu khan te 150 enika kuri kena milai kena 1800 ekla olaise de, 1800 ekla olaise. Hoile bi etu te bi moi hodai apuni la dukan pra hi loi thaki, etu karne apuni toh aji toh bia napabi de. Etu 1700 ekla lobi de koi kena 1700 disile, tai bi eku nokoi kena acha kurina loi dise. Etu dukan wala logote bi bishi thanks de. Moi ke subscribe kurina ase, tai moi laga subscriber ase. Tai moi la viewer, family members ase, tai sai thakibo. Apuni sai thaki ase koile, moi etu kapra khan toh pura dholai kena, eman bhal wala, bhal pra nimok, Dettol, Ariel laga etu kiba powder enika pra dholai kena ase de, dholai kena ena bhal pra enika rakhise de, rakhi ase de koina apuni ke bi dukan wala ke bi koi dia ase de. Thank you so much apuni pra eman sosta pra dia toh na. Aro koa nishina etia toh moi eman sweat olai jaise. Moi fan nahali kena thakise toh. Fan halise etia. Baris aha pra, baris gira pra fan nahali na thakise le. Etia halise koi. Baris gira pra thanda hua pra olop fan nahali na thakise le. Etia eman sweat olai jaise. Baris toh rukhi jaise. Ahila chili. Chili na thaki nai na ekdam koi. Au basa pra koile toh lamsu. Ekdam takla. Thik ase. Ami ni enka kapra sapra bi bhal pra sosta pra paise de koi kena nohoile bi ami laga happy moment apuni khan ke koi dia ase de. Aro apuni khan video shuru pra last tak sai dia karne thank you so much. Aro jaldi notun vlog te, notun video te ama khan log kuribole koshish kuribo de. Thank you so much. Good night. Have a sweet dream. All of you. Bye bye.